Queremos que abran la rueda, quítale ese burón. Queremos que abran la rueda. Sí, Anomacuba, esa noche. Bueno, pues damas y caballeros, estamos ya completamente listos, completamente preparados para en esta ocasión brindarles lo mejor de nuestra música, el estilo inigualable del gigante de los sonidos en México. Estamos ya en espera de que hoy, en esta ocasión, nada más y nada menos, la gente se encuentre digno sin grados. Gonna move your body to the house beat. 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 Feel it, come on now, come on, feel it. Pues apenas estamos iniciando este super cartel, super agasajo musical. Hoy con todos los grandes éxitos que en esta ocasión, muy al horario propio de la Colonia Centro, muy al horario propio de Tepito, muy al horario propio de la Merced. Aquí los eventos son bastante tarde. Y bueno, pues hoy, en esta ocasión no puede ser excepción para que ustedes, en esta ocasión, los amigos que nos están escuchando en la parte posterior, bueno, pues se den cita ya esa noche aquí a divertirnos en grande con la presencia del gigante de los sonidos en México, Sonido Cóndor. Unos momentos más estaremos ya presentando ya lo mejor de nuestro espectáculo esa noche para ustedes. Vámonos, el tema se llama Ven, ven, ven a mí, los éxitos 2002, ahora en el 2003, venga. Vamos a saludar y dar la más cordial de las bienvenidas a la vaquerita Mayra y a Gerardo Colín, mejor conocido como el hígado con pus. Esta noche vamos a iniciar, el tema se llama Ven a mí, esa noche con Dor. Estamos iniciando los grandes éxitos hoy. Ven a mí. Ahí va. Necesito que apagues el fuego que me está quemando. Necesito que cubras mis llamas, que tu cuerpo delire mis ganas, que me llenes de amor y me obliga a pedir más y más. ¿Cómo dice? Estoy esperando, te has clavado en mi mente y siento que te estoy amando. Sabes bien que estoy desesperado, necesito tenerte a mi lado. Estamos iniciando. Besarte y llenarte de todo mi amor. Ya está bailando la mommy. Necesito verte. Te has clavado en Para Sonido Seductor. Vámonos para el Booker y la banda intocable de la Colonia Panamericana. Bienvenidos hoy. Tenerte a mi lado, para amarte y besarte y llenarte de todo mi amor. Eso para todos los americanistas que se salvaron el día de ayer. Que mi cuerpo pero sudaron, de ti, recordando tu cuerpo deliro. No me Hago la gente del Taller de los Cielos. aunque
Allá en la colonia San Felipe de Jesús. Que te voy a amar a media luz. Hacemos el presente barrio de Jamaica y la Merced. 100% Condo. Rana Loco, Chimín Nelo, El Gordo y la Diana. Los 6 hermanos Pío Quinto. 100% fieles a Sonido Condo. Estamos iniciando hoy. Que tengamos los dos. Ya llegó el taxi libre. Quiero verte. Te has clavado en mi mente y siempre Perrón. estoy quemando. Y el famosísimo Pisces. Sabes bien que estoy desesperado. Necesito tenerte a mi En burro llegamos y a patas nos vamos, pero a Sonido Condo no le fallamos. Para Mari Adriana, para Carva y Pisces desde Tlalpan. Estoy esperando. Bienvenidos hoy. Necesito que apagues el fuego que me está quemando. Necesito que cubras mis llamas, que tu cuerpo delire mis ganas, que me llenes de amor y me obliga a pedir más y más. Que mi cuerpo precisa de ti, recordando tu cuerpo deliro. No me importan las excusas que des, aunque tenga que hablar mil mentiras. Que te voy a amar a media luz, en la habitación una vela encendida, la cama arreglada y tú para amarnos los dos. Una copa de vino para excitar tu corazón y entregarte mi amor. Una música tierna y toda la pasión que tengamos los dos. Yeah, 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 yeah. ¿Cómo dice? Ámame, ámame, que quiero amarte vida mía, ven conmigo. Ámame, Ya llegó la banda de los Mopeds. eres mi Hoy y siempre con Sonido Cóndor. Desde la colonia Tránsito. Te quiero Para Chino y el Leches. lado, Para Tomás y el Cacha, toda la gente pues en mi de distribuidora de Loza y a la Merced. 100% Cóndor. Gracias. ámame, ven a mi lado. Ámame, ámame, para entregarte mi corazón. ¿Cómo dice? Para David y Mario, allá en el Progreso Nacional. 100% Cóndor. Lo necesito. Ámame, ámame. Ámame. Necesito todo tu amor. Ámame. Apaga, apaga, apaga este fuego que Ámame. mando. Necesito verte, besarte y abrazarte. Ay, me muero. Claudia. Go back, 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 go back, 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 go back, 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 go back, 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 go back, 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 go back, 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 go back, go back, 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 go
Bueno, pues damas y caballeros, en esta noche queremos hoy, en esta ocasión, continuar adelante en este programa musical. Apenas estamos empezando pues a calentar un poquito la... A mí. Estoy Ahí va. Necesito que apagues el fuego que me está quemando. Necesito que cubras mis llamas, que tu cuerpo delire mis ganas, que me llenes de amor y me obliga a pedir más y más. ¿Cómo dice? Estoy esperando, te has clavado en mi mente y siento que te estoy amando. Sabes bien que soy desesperado, necesito tenerte a mi lado. Estamos iniciando. Besarte y llenarte de todo mi amor. Ya está bailando la mommy. Necesito verte. Te has clavado en Para sonido seductor. te estoy Vámonos para el Booker y la banda intocable de la colonia panamericana. amando. Bienvenidos hoy. Tenerte a mi lado para amarte y besarte y llenarte de todo mi amor. Hasta para todos los americanistas que se salvaron el día de ayer. Que mi cuerpo Pero sudaron, está de ti, recordando tu cuerpo deliro. No me Y hago la gente del Taller de los Cielos. aunque tenga que hablar mil veces, Allá en la colonia San Felipe de Jesús. que te voy a amar a media luz. Pasamos presente barrio de Jamaica y la Merced. 100% Cundo. Rana Loco, Chimín Menlo, El Gordo y la Diana. Los 6 hermanos Pío Quinto. Y entregarte 100% fieles a Sonido Cundo. la tierra Estamos iniciando hoy. que tengamos los dos. Distribuidores de Los Ayala Merced. 100% Cundo. Gracias. Ámame, ven a mi lado para entregarte mi corazón. Como dice, para David y Mario, allá en el Progreso Nacional, 100% Cundo. Lo necesito, Ámame. necesito todo tu amor. Ámame. Apaga, apaga, apaga este fuego que Ámame. mando. Necesito verte, besarte y abrazarte. Ay, me muero. Claudia. Go back, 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 go back, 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 go back, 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 go back, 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 go back, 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 go back, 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 go back, go back, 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 go back, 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 go back, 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 go back, back, back. Queremos que abran la rueda, quítale ese burón. Queremos que abran la rueda. Sí, Anovacoa, esa noche. Bueno, pues damas y caballeros, estamos ya completamente listos, completamente preparados para en esta ocasión brindarles lo mejor de nuestra música, el estilo inigualable del gigante de los sonidos en México. Estamos ya en espera de que hoy, en esta ocasión, nada más y nada menos, la gente se encuentre dignos y claros. Gonna move your body to the house beat. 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 Feel it, come on now, come on, feel it.
pues apenas estamos iniciando este super cartel, super agasajo musical. Hoy con todos los grandes éxitos que en esta ocasión, muy al horario propio de la Colonia Centro, muy al horario propio de Tepito, muy al horario propio de la Merced. Aquí los eventos son bastante tarde. Y bueno, pues hoy, en esta ocasión no puede ser excepción para que ustedes, en esta ocasión, los amigos que nos están escuchando en la parte posterior, bueno, pues se den cita ya esa noche aquí a divertirnos en grande con la presencia del gigante de los sonidos en México, Sonido Cóndor. Unos momentos más estaremos ya presentando ya lo mejor de nuestro espectáculo esa noche para ustedes. Vámonos, el tema se llama Ven, ven, ven a mí, los éxitos 2002, ahora en el 2003, venga. Vamos a saludar y dar la más cordial de las bienvenidas a la vaquerita Mayra y a Gerardo Colín, mejor conocido como el hígado con pus. Esta noche vamos a iniciar, el tema se llama Ven a mí, esa noche con estamos iniciando los grandes éxitos hoy. Ven. Ya llegó el taxi libre. Quiero verte, te has clavado en mi mente y siempre Perrón estoy quemando. y el famosísimo Pisces. Sabes bien que estoy desesperado, necesito tenerte a mí. En burro llegamos y a pata nos vamos, pero a Sonido Cóndor no le fallamos. Para Mari Adriana, para Carva y Pisces desde Tlalpan. Estoy esperando. Bienvenidos hoy. Necesito que apagues el fuego que me está quemando. Necesito que cubras mis llamas, que tu cuerpo delire en mis ganas, que me llenes de amor y me obliga a pedir más y más. Ven, que mi cuerpo precisa de ti, recordando tu cuerpo deliro. No me importan las excusas que des, aunque tenga que hablar mil mentiras. Ven. Te voy a amar a media luz en la habitación, una vela encendida, la cama arreglada y tú para amarnos los dos. Ven. Una copa de vino para excitar tu corazón y entregarte mi amor, una música tierna y toda la pasión que tengamos los dos. ¿Cómo dice? Ven, ámame, ámame, que quiero amarte vida mía, ven conmigo. Ven, ámame, ámame. Ya llegó la banda de los Mopeds. Eres mi Hoy y siempre con Sonido Cóndor. Desde la Colonia Tránsito. Para Chino y el Leches. lado, Para Tomás y el Cacha, toda la gente pues en mi de